D ccrab, d ccrab. Wa d ccrab, ay atmaten, d ccrab, hata. Hata. Teẓram d acu d ccrab neɣ ala? Iɛerbuben akk d inselmen ur ssinen ara. Wa ccrab d aman n tẓurin. D aya, d aya, d aya i yesɛa. Ccrab d aman n tẓurin. C'est tout, c'est tout. Amek akk i xeddmen akk ccrab d leḥram, ccrab d, aba, d aman n tẓurin. Ay, ad teṭṭfeḍ agazu n tẓurin ad teččeḍ, neɣ ad tesweḍ taqerɛet n ccrab, kif kif. Ih. Acu wagi yesɛa la levure chimique. Yesɛa l'alcool. Xdem ciṭuḥ l'alcool. I l'alcool-agi, yeɛni, yenfeɛ mliḥ. L'alcool neɣ idammen kif kif. L'alcool, ay atmaten, ma ulac-it, ttili-as zdeg. Kullec s l'alcool i txeddmen. L'eau de javel s l'alcool, ccrab s l'alcool, ad tessireḍ ifassen-ik s l'alcool. A kullec s l'alcool. Ad k-wten tissegnit s l'alcool bac ad teḥluḍ. L'opération s l'alcool. Ad ssirden akk ijenwiyen s l'alcool. Désinfecté. Kullec d l'alcool. Meɛna, iɛerbuben i l'alcool d leḥram, l'alcool d leḥram, ur ẓrin même pas ansi d-ittekk. Bla Rebbi ma ẓran ansi d-ittekk, ay atmaten. Walaɣ zgelli yiwen ujurnalist, iɛerbuben-agi, bien sûr, di Alger, ileḥḥu, ad sen-iqqar, d acu-ten idammen-ik keččini? Wellah ma ẓriɣ. D acu-ten idammen-ik, wellah ma ẓriɣ. Ẓram, nesɛa akk idammen, kul yiwen d acu-t, wa positif, wa O positif, wa O négatif, wa AB négatif, wa A positif. Nesɛa akk ayen tagi, nesɛa akk lkarṭat di lpirmi, nesɛa-tt akk un peu partout, ilaq ad tissineḍ idammen-ik, bac akken azekka, ma yella tesɛiḍ une hémorragie, txedmeḍ accident neɣ acu, ad wten ar lpirmi-inek, neɣ ad wten ar portefeuille-ik, ad afen acu idammen i tesɛiḍ bac ad k-ɛawnen. Wellah ar yiwen ma yeẓra msakit. Ɣaḍen-iyi, ɛla kulli ḥal, mi d iɛerbuben, awer kkren. Awer kkren, ma ur tessineḍ ara déjà idammen-ik d acu-ten, ad ttekleɣ fell-ak keččini, ad k-sɛuɣ d ameddakel, neɣ ad ɛiceɣ yid-k keččini. Jamais de la vie. Bon, mačči d wagi d asujet. Asujet-nneɣ, ay atmaten, ad nehder ɣef kra n leḥwayeǧ. D acu ad nehder? Ad nehder ɣef tmes i yeḍran di tmurt taqbaylit. Ǧeɛlen ad nettu, ad nettu ttjur-nni akk yerɣan, ad nettu tizemrin yerɣan, ad nettu tineqlin yerɣan, ad nettu leḥcic-nni yerɣan. Jamais ad t-nettu. Jamais ad t-nettu. Ad nettu lmal. Ad nettu les animaux sauvages, iɣersiwen yettɛicin di lexla. Leḍyur yettafgen, yettɣennin. Acḥal tecbeḥ la Kabylie, mi ara tesleḍ i yifrax, mi ara tesleḍ i wuccanen, mi ara tesleḍ i yiqjan, mi ara tesleḍ i yiyuzaḍ, mi ara tesleḍ i ẓẓdec, mi ara tesleḍ i tzizwa, mi ara twaliḍ arẓaẓen, mi ara twaliḍ akk leḥbuba n ddunit, ad twaliḍ di tmurt taqbaylit. Ass-agi, sserɣen-aɣ, ǧeɛlen ad nettu. Anda i tt-ḍewren, ay atmaten? Ḍewren-aɣ-tt ar Mellal. Parce que Mellal am jenǧer i tiṭ. Nekk yenna Lwennas. Mellal ismundel-iten. Nekni Mellal ad t-nerr ar tiṭ-nneɣ, yernu ur nettmundul ara. Nutni Mellal ismundel-iten. Yeffeɣ-iten leɛqel fell-as. Ufan-d quelques voyous algérois, comme d'habitude, akken i t-id-nniɣ. Sxedmen-ten. Ruḥen détruin axxam, xedmen aqiḍun. Ad nwali acḥal ara idum uqiḍun-agi-nsen. Maɛlic. Ad d-rnuɣ kra n leḥwayeǧ nniḍen. Mmutent tlawin. Mmuten igerdan. Mačči mmuten. Ah ya Ḥmed Aberkan, kan d lmut kan cwi. Serɣen-aɣ tilawin. Voilà. Serɣen-aɣ igerdan. Voilà. Serɣen-aɣ les jeunes-nneɣ. Voilà. Serɣen imɣaren. Voilà. Serɣen-aɣ ixxamen. Ixxamen gi nettɛici. Ixxamen dduḥ. Dduḥ i d-isekkren tiwaculin, sserɣen-ten. Adabu amesbaṭli yugi ad ixdem l'enquête. Ruḥen-d, wwin-aɣ-d yiwen uɛerbub, yiwen uqjun aɛerbub, sserɣen-t di tmurt taqbaylit, sserɣen-aɣ nekni, bac ad nettu, ugaden i ɣ-sserɣen 255 calcinés, brûlés vifs, gar yemɣaren d tlawin, d les jeunes, d tiwaculin i iruḥen. Ur tent-nettu ara nekni. Jamais ad tent-nettu. Akken tebɣum txedmem. Jamais nettu tamurt-nneɣ. Ur rwin ara i tmerɣiwt, ur rwin ara. Mazal tura, anda ufin aqbayli ad t-awin ar lḥebs. Quel qu'il soit, pauvre ou riche, ignorant, intellect, instruit, pourvu qu'ad yili d aqbayli, ad t-awin ar lḥebs. Ad ǧeɛlem ad nettu Sofiane authentique, mačči le MAK, ur ttafet ara ssebba d le MAK s wacu i ten-tettawim. Sofiane authentique n'a jamais été un makiste. D aqbayli, c'est un RC, le RCD. Ayɣer ad tawim? Sliman Buḥafs mačči d amakist. D aqbayli, iḥemmel taqbaylit-is, d akrityan, n'est pas musulman. Kamira, elle n'est pas makiste. Il est au commissariat amazigh, qui est dans la Constitution. Tewwim-tt ar lḥebs. Ad s-nini Lwennas Ḥemzi, meskin Lxiḍer Buclaɣem, ad s-nini a sidi, ils sont du MAK, tewwim-ten ar lḥebs. A sidi, akken vous n'avez aucun droit ad ten-tawim ar lḥebs. Mačči d la drogue i znuzun, neɣ d leslaḥ i znuzun. Mačči d imakaren n ddewla neɣ les deniers publics. Jamais ukren. Neɣ Bumeddi, neɣ Ɛmer Xuǧa, aẓdem-asen s ixxamen. Truḥem tewwim-d un handicapé, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Truḥem tewwim-d argaz deg umkan n mmi-s. Ad tettawim tilawin ar leḥbus. Ḥader ad s-teqqarem belli d aqɛad ara tqeɛdem tamurt. Jamais ad tt-tqeɛdem. Au contraire, tedivizim-tt. Ara tettdivizim, ara tettɛawanem udivizi. Lliɣ ur yi-d-yuqiɛ ara lmeɛna. Ḥemmleɣ tamurt taqbaylit, ḥemmleɣ akk iqbayliyen anda ma llan, ḥemmleɣ akk l'Afrique du Nord. Deg wasmi txeddmem iqsiḍen-agi, ḥareɣ melmi ara nawi l'indépendance, ad nesɛu tamurt-nneɣ. Ahat aṭas n medden ur llin ara le MAK ass-agi ad kecmen ar le MAK. D kunwi ay adabu amesbaṭli i yettpusin à la division. Mačči d Ferḥat. D kunwi i yebɣan la division, u nekni Avec plaisir. Tugim-aɣ aṭas aya. Mačči armi d ass-agi ɣ-tugim. Donc, ǧǧet-aɣ ad nɛic. Ǧǧet les jeunes tranquilles. Ṭixret i tlawin-nneɣ. Xaṭer asmi ad d-nezzi fell-awen, ad d-nezzi tuzzya-nni lɛali. Ḥadret ad s-teqqarem on est faible. Ḥadret ad s-teqqarem mi nessusem. On est en train de vous combattre par nos idées. C'est tout. Ifassen-nneɣ d ilmawen. Ma ur zmireḍ ad tekkseḍ iles-iw, ur zmireḍ ad tekkseḍ idammen-iw, ur zmireḍ ad tekkseḍ ayen yellan deg wul-iw, ur zmireḍ ad tkecmeḍ ar lmux-iw. D acu ttxemmimeɣ? Nekk mačči d aɛrab. Je le dis et je le redis. Je ne suis pas un Arabe, je suis un Kabyle. Je suis un Amazigh, je suis un Africain et je suis fier. مانيش عربي، أنا قبايلي، أمازيغي، و fier. Ur ẓriɣ ara s taɛrabt isem-is ay atmaten. Tu ne peux pas changer mon identité. Ya Tebboune, ya ولاد الحرام، ya Cengriḥa, ya Tufiq, ya ولد الحرام, ya Nezzar, ya les bâtards. Vous ne pouvez pas me changer mon identité. Je suis kabyle et je suis fier d'être kabyle. Iḥreq ddin n Rebbi n yemma-twen. Dayen, skuffrem-iyi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.